מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא האט אזא שאלה. יובל באמת, ווען ווערט עס אין עפעקט? ווען טוישן זיך זאכן? דאס איז נאר יום כיפור. יום כיפור גייען די עבדים צוריק, יום כיפור גייען די פעלדער צוריק. אין עפעקט קומט עס נאר יום כיפור. למעשה ווען הייבט זיך עס אן? שוין גלייך ראש השנה. אזוי ווי די גמרא זאגט, די עבדים בלייבן דארטן, נאר זיי משמח, זיי עסן, זיי טרינקן, זיי פארברענגען דארטן ביים באלעבאס, הגם בעצם קיין ארבעט מאכן זיי שוין נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא, אפשר זאל איך זאגן די זעלבע זאך איז אויך מוצאי יובל? אזוי ווי דו פארשטייסט ערב יובל האסטו צוגעלייגט די ערשטע פון ראש השנה ביז יום כיפור, איז אפשר מוצאי זאל איך טון די זעלבע זאך, פון ראש השנה ביז יום כיפור איז ווייטער א דין יובל. און די גמרא זאגט ואל תתמה, וואונדער דיך נישט, אזא אינטערעסאנטע איידיע, איך זאל צולייגן מחול על הקודש? ווי נעמסטו דאס? אויף דעם זאגט די גמרא יא ואל תתמה וואונדער דיך נישט, לגבי שבת איז אזוי, לגבי יום טוב איז אזוי, לגבי שמיטה איז אזוי, דאס הייסט דאס איז נישט קיין נייע געדאנק וואס איך קום יעצט אויף, ואל תתמה, וואונדער דיך נישט. אויף דעם האט די גמרא געענטפערט זאלסט וויסן ס'איז א פסוק, ניין ס'איז נאר די שנת החמישים. מיט דעם לאמיר אנהייבן דף ט' עמוד א', לאמיר אנהייבן די פערדע שורה פון אויבן. פרעגט די גמרא ודמוסיפין מחול על הקודש מנלן. דו קומסט מיר אויף מיט אזא געדאנק און דו זאגסט מיר ואל תתמה וואונדער דיך נישט. יא דעם געדאנק פון מוסיפין מחול על הקודש, דאס זע איך לגבי שבת, לגבי שמיטה, לגבי יובל, ס'איז נישט קיין נייע געדאנק. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איין מינוט ווי איז די מקור דערפאר? ווי זעסטו אזא מושג ודמוסיפין מחול על הקודש, מנלן פון ווי טאקע קומט זיך דאס? האסט נישט געברענגט קיין מקור, האסט נאר געזאגט יא עס איז אזוי. אבער ווי איז עס אזוי? וואס איז די מקור דערפאר? אויף דעם זאגט ער אזוי. דתניא, בחריש ובקציר תשבות. איך וועל דיר ברענגען א פסוק וואס שטייט לגבי שבת. די פסוק זאגט אונז אזוי, ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות. זעקס טעג פון די וואך זאלסטו ארבעטן, מאכן וואס דו ווילסט, זאלסטו ארבעטן געזונטערהייט. אבער ביום השביעי תשבות, שבת, דעמאלס זאלסטו רוען. ווייטער זאגט מיר דער פסוק, בחריש ובקציר תשבות. לכאורה דארף מען דא פארשטיין. איין מינוט. די איינציגסטע זאך וואס איך קען נישט טון שבת איז בחריש ובקציר. די רעשט קען איך אלעס טון. ל"ט מלאכות, אלעס קען איך טון. וואס ווילסטו מיר דא זאגן מיט די עקסטערע ווערטער בחריש ובקציר תשבות? אלא מאי, מוז דאך זיין דאס רעדט נישט פון שבת, דאס רעדט פון שמיטה. זאלסטו וויסן א גאנצע יאר, זעקס טעג קענסטו ארבעטן, דעם זיבנטן טאג איז שבת. שמיטה בחריש ובקציר תשבות. אויף דעם קומט רבי עקיבא און זאגט רבי עקיבא, רבי עקיבא אומר אינו צריך לומר חריש וקציר של שביעית. איך דארף דאס נישט האבן. פארוואס דארף איך נישט האבן ביי שמיטה אזא פסוק? שהרי כבר נאמר שדך לא תזרע, אין די פסוק שטייט עס זייער קלאר, ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לה'. שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. דאס הייסט דעם געדאנק אז שמיטה טאר איך נישט מאכן קיין ארבעט, דאס איז נישט א פסוק וואס שטייט לגבי שבת, וואס דאס קומסטו מיר אויסלערנען, כ'האב א אייגענע פסוק, שטייט זייער קלאר, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לה', שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. זעה איך דא זייער קלאר, איז מוז איך נישט האבן די פסוק פאר שבת, וואס די פסוק זאל מיר זאגן, זאלסט וויסן רבי איד, בחריש ובקציר תשבות, דאס קען נישט זיין. אלא זאגט רבי עקיבא, דו ווייסט וואס די פסוק וויל מיר זאגן, זאגט ער אזוי, מען רעדט נישט פון שבת, מען רעדט נישט פון שמיטה אליינס, נאר וואס אלא חריש של ערב שביעית הנכנסת לשביעית, זאלסטו וויסן ווען די תורה זאגט מיר בחריש, מיין איך פון אקערן פאר שמיטה, דו גייסט אקערן אויף א פעלד וואס איז א שדה אילן, זאלסטו וויסן דיין אקערן וויבאלד ס'איז נאנט צו שמיטה, טוט אויף פאר שמיטה, און דאס וויל איך נישט דו זאלסט טון. און נאך א זאך וקציר של שביעית היוצא למוצאי שביעית, מען רעדט דא ווייטער פון שניידן זאכן ספיחים וואס זענען געוואקסן און הביא שליש אויף שמיטה, און נאך שמיטה ווילסטו עס גיין שניידן, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. זאגט רבי עקיבא, ביסט גערעכט טאקע דער פסוק רעדט פון שמיטה, אבער נישט פון שמיטה אליינס, מען רעדט פון פאר שמיטה, אויף דעם גייט די חריש, און מען רעדט פון נאך שמיטה אויף דעם גייט די ווארט קציר. און דאס פארענטפערט אונזער שאלה. דו האסט מיר געפרעגט פון וואו ווייס איך וואו איז דא אזא מושג מוסיפין מחול על הקודש? תירוץ איז פשוט, דא זעסטו א פסוק מוסיפין מחול על הקודש וואס זאגט די ערב שמיטה גיי נישט אקערן, און מוצאי שמיטה זאלסטו וויסן די קציר איז א פראבלעם. איז האב איך דא א קלארע ראיה אז ס'איז דא דעם געדאנק, זאלסטו וויסן מוסיפין מחול על הקודש. און ווי תוספות זאגט שוין, איינמאל איך ווייס ביי שמיטה, לערן איך עס אריבער צו די אנדערע פלעצער צו שבת מיט יום טוב. אבער רבי ישמעאל אומר רבי ישמעאל זאגט ניין, דער פסוק רעדט זיך פון שבת, די תורה זאגט אונז ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות גייט אויך אויף שבת. נאר זאגט רבי ישמעאל אזוי, רבי ישמעאל אומר, מה חריש רשות, אף קציר רשות. זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר בחריש ובקציר, די זאכן תשבות. און אזוי ווי חריש איז אייביג א רשות, ס'איז קיינמאל נישט דא קיין מצוה צו גיין מאכן חרישה, ס'איז קיינמאל נישט דא קיין מצוה צו גיין מאכן זריעה, אפילו ווען דו ווייסט דו דארפסט האבן פארן קרבן עומר, קענסט נישט גיין איינפלאנצן יעצט, דו קענסט נישט גיין מאכן קיין חרישה, דאס הייסט קיין חרישה נישט דא אזא מושג זאל זיין לדבר מצוה, אייביג איז עס א חרישה, זאלסטו וויסן ס'איז אייביג א רשות. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר בחריש ובקציר תשבות. וואס דו טוסט, און ס'איז אזוי ווי די חרישה, ס'איז רשות, זאלסטו וויסן תשבות, דו טארסט דאס נישט מאכן. אבער יצא קציר העומר שהיא מצוה. וואס איך וויל דיר אבער אויסלערנען זאלסטו וויסן, אז ביי קצירה איז דא איינמאל וואס דו מעגסט יא שניידן. ווען איז דאס? ווען דו דארפסט האבן פארן קרבן עומר. וויבאלד די קרבן עומר איז א מצוה, און אפילו דו האסט געשניטענע, איז דא א מצוה, זאל איך דיר זאגן רבי איד זאלסטו גיין שניידן לכבוד עומר. אויף דעם מעגסטו מחלל שבת זיין. און דאס וואס די תורה וויל מיר זאגן, בחריש ובקציר תשבות, ווען די קצירה איז אזוי ווי די חרישה, ס'איז נאר לדבר מצוה, ס'איז נאר לדבר רשות, דו מאכסט עס פאר דיך אליינס, דעמאלס זאלסטו וויסן תשבות. אבער אין א פאל וואס דו מאכסט עס, דו מאכסט די קצירה לשם מצוה, דו מאכסט עס לשם עומר, אויף דעם זאג איך דיר דא מעגסטו מחלל שבת זיין. עס קומט אויס, זאגט רבי ישמעאל, די גאנצע פסוק רעדט פון שבת. איצט לאמיר אנקוקן די פסוקים לפי ביידע. האבן מיר אזוי, לפי רבי עקיבא לערן איך דעם פסוק, ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, לגבי שבת. בחריש ובקציר תשבות, זאגט מיר דער פסוק, אפילו איך האב דיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן ששת ימים תעבוד, וואלט איך געמיינט ווען דו ווילסט קענסטו אייביג גיין ארבעטן אויפן ששת ימים, אויף דעם זאג איך דיר ניין רבי דו מעגסט נישט ארבעטן אייביג די ששת ימים, אפילו עס איז נישט שבת, אפילו עס איז די ששת ימים, נישט אייביג מעגסטו, ווען? אויב ס'איז חריש פאר שמיטה, אדער די קציר נאך שמיטה, דעמאלס זאלסטו עס וויסן ס'איז אויכעט אסור. אויף דעם קומט רבי ישמעאל זאגט רבי ישמעאל ניין, די פסוק רעדט פון שבת, ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, שבת, וואך מעגסטו יא ארבעטן, שבת נישט ארבעטן. בחריש ובקציר תשבות, נישט נאר דאס איז אסור, אוודאי אלע ל"ט מלאכות זענען אסור. כ'וויל אבער אויסלערנען א חידוש, אז ביי קציר איז דא אמאל וואס דו מעגסט יא שניידן. ווען מעגסטו יא שניידן? איך מעג שניידן אויב ס'איז למצוה. חריש איז נישט דא אזא מושג, דו מעגסט קיינמאל נישט גיין, ווייל ס'איז קיינמאל נישט דא אזא מושג ס'זאל זיין א מצוה צו גיין מאכן חרישה. ווייל דו זעסט דאך לגבי די עומר אז דו האסט נישט, האסטו נישט. אבער ביי קציר איז אפילו דו האסט, דו האסט שוין געשניטן איז דא א מצוה, זאלסט גיין שניידן אויף שבת. און דאס וואס די תורה וויל מיך אויסלערנען זאלסטו וויסן קציר איז דא אמאל ווען דו מעגסט, דאס איז לגבי די עומר. עס קומט אויס פון רבי עקיבא האב איך א גוטע ראיה, איך ווייס פון וואו איך לערן יעצט אז איך מוסיפין מחול על הקודש פון שמיטה. מה שאין כן לפי רבי ישמעאל ווייס איך נישט האב איך נישט קיין מקור, ווייל די פסוק רעדט נאר פון שבת. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט ורבי ישמעאל מוסיפין מחול על הקודש מנלן, פון וואו ווייסט ער דעם דין? מען האט פריער געזאגט מיט אזא פשטות אז מען מעג צו אז מען דארף צולייגן מחול על הקודש, איך זע לגבי שבת, איך זע לגבי יום טוב, איך זע לגבי שמיטה, אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנלן, וואס איז דיין מקור דערצו? ענטפערט די גמרא, נפקא ליה מדתניא, יעצט האבן מיר א צווייטן פסוק, די פסוק זאגט אונז לגבי יום כיפור, ועניתם את נפשותיכם בתשעה, לאמיר דורכגיין דעם גאנצן פסוק, שבת שבתון הוא לכם, די תורה קומט יעצט נאך אפאר פסוקים וואס מען רעדט פון יום כיפור, ווען איז יום כיפור זאגט די תורה זאלסטו וויסן דעם צענטן פונעם חודש, אבער זאלסטו וויסן שבת שבתון הוא לכם, ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש מערב, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. לכאורה דארף מען פארשטיין דעם פסוק. וואס מיינט דא די תורה צו זאגן ועניתם את נפשותיכם בתשעה? איין מינוט, איז יום כיפור דעם ניינטן אדער דעם צענטן? פשוט אוודאי יום כיפור די צענטן. ער זאגט אזוי, מדתניא ועניתם את נפשותיכם בתשעה. יכול וואלט איך געמיינט, בתשעה. טאקע, זאלסטו וויסן ווען דארף איך פאסטן, בתשעה. תלמוד לומר בערב, זאגט מיר די תורה ניין, בערב, די ניינטע אבער ביינאכט. אי בערב יכול משתחשך, וואלט איך געמיינט זאלסטו וויסן ווען הייבט זיך אן דעם תענית, דאס איז ממש ווען ס'איז טונקל אינדרויסן. תלמוד לומר בתשעה, שטייט אבער אויך אינעם פסוק בתשעה. סאו מיין, איין מינוט, וואס איז עס? איז עס בתשעה אויפן ניינטן, אדער איז עס בערב ביינאכט, דאס הייסט דעם צענטן? הא כיצד, וואס מיין איך דיר צו זאגן אזוי? מתחיל ומתענה מבעוד יום, איך זאג דיר זאלסטו אנהייבן, ווען זאלסטו אנהייבן דיין תענית? הייב עס אן בתשעה, ווען ס'איז נאך דעם ניינטן, אבער בערב, באמת דארפסטו פאסטן ביינאכט, דאס הייסט אויפן קומענדיגן טאג. מלמד לערן איך ארויס פון דעם, שמוסיפין מחול על קודש, אז איך לייג צו פונעם ניינטן, און א חלק פונעם ניינטן פאר ס'ווערט נאכט, ווען ס'איז נאך בתשעה, דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן דארפסטו אויכעט פאסטן. אין לי אלא בכניסתו, ווייס איך יעצט זייער גוט ווען הייבט זיך אן די תענית, פיין אויפן ניינטן, אביסל פאר די צענטע קומט אריין. ביציאתו מנין, פון ווי ווייס איך, אויף מוצאי איז אויך דא אזא געדאנק אז מוסיפין מחול על הקודש, תלמוד לומר מערב עד ערב, זאגט מיר די תורה מערב עד ערב, וואס מיינט עד ערב? עד ועד בכלל, דאס הייסט די צווייטע נאכט, דאס הייסט אויף די נאכט אויפן עלעפטע, דעמאלס אויך א חלק פון דעם דארפסטו פאסטן. זעה איך פון דעם קלאר זייער גוט, דו האסט מיר געפרעגט וואס איז די מקור פון מוסיפין מחול על הקודש, זאג איך דיר דא זעסטו ביי יום כיפור, איך זעה ערב יום כיפור דארף איך פאסטן, איך זעה מוצאי יום כיפור דארף איך פאסטן, זעה איך זייער גוט אז איך האב ווייטער די מוסיפין סיי פון פארדעם און סיי פון נאכדעם. פרעגט די גמרא, אין לי אלא יום הכיפורים, קען זיין יום כיפור, אזא חשוב'ע טאג, פארשטיי איך דארף איך צולייגען מחול על הקודש, שבתות מנין, ווי ווייסט א נארמאלע שבת דארף איך אויך צולייגען מחול על הקודש? אויף דעם זאגט אזוי, תלמוד לומר, זאגט אונז די פסוק תשבתו. ווען מען קוקט אויפן פסוק, ווען מען רעדט דארט פון יום כיפור שטייט אזוי, שבת שבתון הוא לכם, ועניתם את נפשותיכם מתשעה לחודש בערב, און די פסוק וואלט געקענט ענדיגען מערב עד ערב. וואס דארפסטו מיר צולייגן דא תשבתו שבתכם? נאר לערן איך פון דעם די ווארט תשבתו איז איבעריג, לערן איך פון דעם, נישט נאר יום כיפור דארף איך צולייגן מחול על הקודש, נאר שבת דארף איך אויכעט צולייגן. ימים טובים מנין, ווי ווייס איך ימים טובים? אויף דעם זאגט ער, תלמוד לומר שבתכם. שטייט אין תורה די ביידע ווערטער זענען איבריג, איז תשבתו לערן איך ארויס שבת, שבתכם גייט אויף יום טוב. קומט אויס יום כיפור האב איך, קומט אויס שבת האב איך, און איך קום אויכעט אויס אז מיט יום טוב ווייס איך אויך מ'דארף צולייגן מחול על הקודש. יעצט וואס מיט שמיטה? אויף דעם זאגט שוין תוספות אויף דעם האט ער געהאט הלכה למשה מסיני און אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין עקסטערע לימוד. עס קומט אויס, מיר ווייסן יעצט פון דא, סיי יום כיפור, סיי שבת, סיי יום טוב, סיי שמיטה, זאלסטו וויסן עס איז דא א מצוה צוצולייגן מחול על הקודש. און אויף דעם פרעגט די גמרא הא כיצד? וואס איז די קאנעקשאן דא צווישן די אלע זאכן? פארוואס ביי די אלע זאכן זאגסטו מיר מען דארף צולייגן מחול על הקודש? איז דא עפעס א קאמאן thread דא וואס דאס איז לייגט אלע צוזאמען און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן יא, דו זאלסט צולייגן מחול על הקודש? זאגט ער אזוי יא, כל מקום שיש בו שבות מוסיפים מחול על הקודש, יעדן פלאץ וואס די תורה באנוצט זיך מיטן ווארט שבות, וואס דא שטייט סיי לגבי יום כיפור, ס'שטייט סיי לשבת, סיי ביי יום טוב און סיי ביי שביעית נוצט זיך די תורה מיטן לשון שבות, ווי יום כיפור שטייט שבת שבתון, ביי שבת האבן מיר יעצט געזען תשבתו, לגבי יום טוב האט מען געזאגט שבתכם, און לגבי שביעית, לגבי שמיטה שטייט דאך אויך ובשנה השביעית שבת שבתון. קומט אויס דאס איז די דיסיידינג פעקטאר וואס לייגט זיי אלע צוזאמען. וויבאלד ס'איז דא אין דעם תשבתו, זאלסטו וויסן די תשבתו איז נישט נאר אויף יענעם טאג אליינס, נאר זאלסט צולייגן אויך מחול על הקודש. פרעגט די גמרא ורבי עקיבא, האי ועניתם את נפשותיכם בתשעה, מאי עביד ליה? רבי עקיבא, וואס ער לערנט דאך גארנישט פון דעם, ער זאגט דאך די ועניתם את נפשותיכם בתשעה דארף איך נישט האבן אזוי ווי רבי ישמעאל האט געלערנט. ער האט געוואלט לערנען רבי ישמעאל אז מען לערנט פון דעם מען דארף צולייגן, אבער איך האב דאך שוין פריער גע'דרש'נט אז איך ווייס מען דארף צולייגן, אזוי האט מען שוין געזען אנהייב פונעם עמוד, אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט, ועניתם את נפשותיכם מאי עביד ליה? ענטפערט אזוי, מיבעי ליה לכדתני חייא בר רב מדיפתי, דתני חייא בר רב מדיפתי, ועניתם את נפשותיכם בתשעה, לאמיר דא אריינקלערן וואס די תורה זאגט אונז, די תורה זאגט אונז ועניתם את נפשותיכם בתשעה, פרעג איך דיך איין מינוט, וכי בתשעה מתענין? פאסט מען דען אויפן ניינטן תשרי? והלא בעשירי מתענין, שטייט דאך קלאר בערב, דאס הייסט מען פאסט נישט אויפן ניינטן, אויב אזוי וואס כאפט אן די תורה און זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווען דארפסטו פאסטן, ועניתם את נפשותיכם בתשעה, ס'איז דאך נישט בתשעה, ס'איז בעשירי. אלא לומר לך, נאר זאגט ער, דאס איז מיין חידוש, די תורה וויל דיר זאגן, כל האוכל ושותה בתשיעי, יעדער איינער וואס גרייט זיך אן צום צום גרויסן תענית, דורך דעם וואס ער עסט און ער טרינקט בתשיעי, מעלה עליו הכתוב, די תורה רעכנט אים אן, כאילו התענה תשיעי ועשירי, און דאס איז וואס די תורה זאגט דיר, זאלסטו וויסן ועניתם את נפשותיכם, און דיין עינוי, ווען איז עס? אויפן ניינטן, אבער דאס איז נישט די נארמאלע עינוי, דאס הייסט דו זאלסט גיין פאסטן, נאר ועניתם את נפשותיכם מיינט זאלסט זיך צוגרייטן אויפן תענית וואס קומט מארגן, און ווי אזוי גרייטסטו דיך צו? מיט אוכל מיט שותה, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כל האוכל ושותה בתשיעי, מעלה עליו הכתוב, כאילו התענה תשיעי ועשירי.